Welcome to Vinayaka Vratam, also known as Ganesh Chaturthi Puja from Pujashala, your companion in every puja. The video starts with puja preparation and common puja procedures for every puja, which are Deeparadhana, Achamaniyam, Kalasa Puja, Sankalpam, followed by Ganesha Puja, Vratam story, and concluding with a beautiful devotional song. Required items for puja: traditional lamp with oil and wicks or electric lamp, flowers, turmeric, kumkum, incense stick, a small empty plate to put water during Achamaniyam and Prasadam. 2 glasses with water and a spoon, one for Achamaniyam and one for Kalasa Puja. Akshatas, take about 3 spoons of raw rice, add about 1/4 spoon of turmeric and mix well. Sandal paste, take a pinch or 1/4 spoon of sandalwood powder, add a few drops of water to make sandalwood paste, also known as gandham. Rice flour to put lotus design on the peetham. Use caution when using traditional lamps, candles, camphors, incense sticks. 21 varieties of leaves if available or akshatas for patra puja. Grass, also known as durva or garika, is used to worship Ganesha during the durva yugma part of the vratam. If you're not able to get it, use akshatas instead. Wash and dry all the leaves. A variety of fruits, at least one of each type. Homemade veg items, sweets such as modak, etc., as per your ability to offer as prasadam. If you're able to, you can offer a 21 count prasadam, including all the fruits, nuts, and homemade veg items. That's totally optional and as per your ability. Optional items: Yagnopavitam. Take 2 long cotton wicks and put turmeric in 3 places as shown in the video. Item Vastram. Take 2 small cotton pieces and roll them in turmeric. Panchamritam, a mixture of milk, curds, sugar, ghee and honey. Bell, umbrella, betel leaves and nut for tambulam. All these optional items can be replaced with akshatas. One useful tip: arrange all the puja items in a big plate for easy access during the puja. This step is optional, but if you are able to, have the name of the year, month, Tithi, star of the day you are performing the puja ready. You can get this information from any Hindu calendar or from drickpanchang.com. Make Ganesha idol or get an idol made with clay or any organic material. Put a lotus design Padmam using rice flour on the peetham and put turmeric and kumkum in the center. Now place Ganesha on the peetham. If you have palavelli, a wooden hanger to hang fruits, place that. If not, arrange fruits near the mandapam or put them all in a plate. Begin the puja with salutations to the lamp, which is the light of Supreme Brahman. Subham karoti kalyanam arogyam dhana sampadam sitra buddhi vinasaya deepam jyoti namostute deepam jyoti parabrahma deepam jyoti janardanaha deepam haratu me papam deepam jyoti namostute. Let's start the puja process with Achamaniyam by chanting the names of the Lord. For the first 3 names, take a sip of water. The 4th time, drop water in a plate to wash your hands as shown in the video. Om Kesavaya Swaha, Om Narayanaya Swaha, Om Madhavaya Swaha, Om Govindaya Namaha, Om Vishnave Namaha, Om Madhusudanaya Namaha, Om Trivikramaya Namaha, Om Vamanaya Namaha, Om Sridharaya Namaha, Om Rishikesaya Namaha, Om Padmanabhaya Namaha, Om Damodaraya Namaha, Om Sankarshanaya Namaha, Om Vasudevaya Namaha, Om Pradyumnaya Namaha, Om Aniruddhaya Namaha, Om Purushottamaya Namaha, Om Madhukshajaya Namaha, Om Narasimhaya Namaha, Om Achyutaya Namaha, Om Janardhanaya Namaha, Om Upendraya Namaha, Om Haraye Namaha, Om Sri Krishnaya Namaha. As we chant the sloka, we pray for all the negative energies and thoughts in and around us depart so the puja can be done peacefully without any disturbance from them. Uttishtantu bhuta pisachaha ete bhumiparakaha ete shama virodena brahma karma samarabhe. Take 2 akshatas, smell them and put them behind your back from the left side as an act of driving away the negativity. आपदाम अपहर्तारं दातारं सर्वसंपदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहं यस्य वो नाम रूपाभ्यां या देवी सर्वमंगला शरण्ये त्र्यंबके देवी नारायणी नमोस्तुते
ओम श्री लक्ष्मी नारायणाभ्यां नमः। ओम श्री उमामहेश्वराभ्यां नमः। ओम श्री वाणी हिरण्यगर्भाभ्यां नमः। ओम श्री शचिपुरंदराभ्यां नमः। ओम श्री अरुंधति वसिष्ठाभ्यां नमः। ओम श्री सीतारामाभ्यां नमः। ओम श्री मैत्रेयी कात्यायनी सहितज्ञावल्क्याभ्यां नमः। सर्वदिग्देवताभ्यां नमः। सर्वभूतदेवताभ्यां नमः। ग्राष्टदेवताभ्यां नमः। ग्रामदेवताभ्यां नमः। आदित्याद नवग्रह देवताभ्यां नमः। आदित्याय सोमाय मंगलाय बुधाय च गुरु शुक्र शनि पेश्चारा हुए केतुवे नमः। Kalasa Puja. Take the second glass set aside for Kalasa Puja and write the symbol Om on the water using a spoon or a flower and put 3 dots around the glass with sandalwood paste or turmeric, akshatas inside it and cover it with hand. As we chant the sloka, we invocate water from the holy rivers into the glass. Kalasasya mukhe Vishnuhu kante Rudra samasritaha मूले तत्र स्थितो ब्रह्मा मध्ये मातृगणा स्मृताः कुक्षौ सागरा सर्वे सप्तद्वीपा वसुन्धरा ऋग्वेदो द यजुर्वेद सामवेदो अंगैश्च सहिता सर्वे कलसाम्बु समाश्रिताः अत्र तिष्ठन्तु सावित्री गायत्री च सरस्वती स्कन्दो गणपतिश्चैव सान्धी पुष्टिकरी तदा गंगे च यमुने चैव गोदावरी सरस्वती नर्मदा सिन्धु कावेरी जलेऽस्मिन् सन्निधं कुरु आयन्तु देवपूजार्थं मम दुर्त्यक्षयकारकाः कलशोदकेन पूजा द्रव्याणि दैवमात्मानं च सम्प्रोक्ष्य. Now sprinkle the holy water on the puja items, altar, on the heads of everyone doing the puja as an act of purification. Use this consecrated water for offering to the deities during washing hands, feet, holy bath, prasadam. Sankalpam. As we chant the Sankalpam, we pray for the safety, well-being, courage, victory, fearlessness, long life, good health, wealth, and also spiritual progress of oneself and family members, and seeking the divine grace of the god or goddess to be showered on all of them. If you have the Sankalpam information, say it when prompted. अस्मिन् प्रवर्तमानस्य अद्यभ्रमण द्वितीय परार्धे श्वेतवराहकल्पे वैवस्वत मन्वन्तरे कलियुगे प्रथमपादे जम्बूद्वीपे इफ इट इज इंडिया भारतवर्षे इफ अमेरिका उत्तर अमेरिका देशे अस्मिन् वर्तमान व्यावहारिक चान्द्रमानेन नाम संवत्सरे से द ईयर मासे मंथ तिथि स्टार शुभ नक्षत्रे शुभ योगे शुभ कर्ण एवं गुण विशेषण विशिष्टायां शुभ तिथौ. Say the names of yourself, family members and anyone you want included in the puja. अस्माकं सहकुटुम्बानां क्षेम स्थैर्य धैर्य विजय अभय आयुरारोग्य ऐश्वर्याभिवृद्ध्यर्थं धर्मार्थ काममोक्ष चतुर्विध पुरुषार्थ फल सिद्ध्यर्थं सकलविध सुमनोवांछा फल सिद्ध्यर्थं श्री महागणाधिपति ग्रह प्रसाद सिद्ध्यर्थं श्री महागणाधिपति मुद्दिश्य श्री महागणाधिपति प्रीत्यर्थं श्री महागणाधिपति पूजां करिष्ये. Start Ganesha Puja. Meditate on Ganesha wholeheartedly. Suklam Bharadaram Vishwam Sasivarnam Chaturbhujam Prasanavadaram Dhyayet Sarvavighnopasantये Agajanana Padmarkam Gajanana Maharnisam Anekadantam Bhaktanam Ekadantam Upasmahe. सुमुखैश्चैकदन्तश्च कपिलो गजकर्णकः लम्बोदरश्च विकटो विघ्नराजो विनायकः धूमकेतुर्गणाध्यक्ष फालचन्द्रो गजाननः वक्रतुण्डशूर्पकर्णो हेरम्बो स्कन्दपूर्वजः षोडशैतान्नामानि यः पठेत् शृणुयादपि विद्यारम्भे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा संग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्य न जायते. ओम श्री महागणाधिपतये नमः. ध्यायामि. Invite भवसञ्चित पापौघ विध्वंसन विचक्षणं विघ्नान्तकार भास्वन्तं विघ्नराजम् अहं भजे. एकदन्तं शूर्पकर्णं गजवक्त्रं चतुर्भुजं पाशाङ्कुशधरं देवं ध्यायेत् सिद्धिविनायकं ध्यायेत् गजाननं देवं तप्तकाञ्चनसन्निभं चतुर्भुजं महाकायं सर्वाभरणभूषितं. ओम श्री महागणाधिपतये नमः. ध्यानं समर्पयामि. अत्रागच्छ जगद्वन्द्व सुरराजाचितेश्वर अनाथनाथ सर्वज्ञ गौरी गर्भ समुद्भव. ओम श्री महागणाधिपतये नमः. आवाहयामि. Offer akshatas. Seat at the altar. मौक्तिकैः पुष्यरागैश्च नानारत्नैर्विराजितं रत्नसिंहासनं चारुप्रीत्यर्थं प्रतिगृह्यताम्. ओम श्री महागणाधिपतये नमः. रत्नसिंहासनं समर्पयामि. Offer akshatas. पाद्यम wash feet. गजवक्त्र नमस्तेस्तु सर्वाभीष्टप्रदायिका भक्त्या पाद्यमया दत्तं गृहाण दुर्दानन. ओम श्री महागणाधिपतये नमः. पादयोः पाद्यं समर्पयामि. Offer water. अर्घ्यम wash hands. गौरीपुत्र नमस्तेस्तु शङ्करस्य प्रियनन्दन गृहाणार्घ्यं मया दत्तं गन्धपुष्पाक्षितैरितं. ओम श्री महागणाधिपतये नमः. हस्तयोः अर्घ्यं समर्पयामि. Offer water. आचमनम्. अनाथनाथ सर्वज्ञ गीर्वाणवर पूजिता गृहाणाचमनं देवं तुभ्यं दत्तं मया प्रभो. ओम श्री महागणाधिपतये नमः. मुखे शुद्धाचमनं समर्पयामि. Offer water. पंचामृत स्नानम्. स्नानं पंचामृतैर्देव गृहाण गणनायिका अनाथनाथ सर्वज्ञ गीर्वाण गण पूजिता. ओम श्री महागणाधिपतये नमः. पंचामृत स्नानं समर्पयामि.
Offer Panchamrutam. Holy bath. गंगादि सर्वतीर्थेभ्यैः रौरतैलमलिर्जलैः स्नानं कुरुष्व भगवन् उमापुत्र नमोस्तुते। ओम श्री महागणाधिपतये नमः। शुद्धोदक स्नानं समर्पयामि। Offer water. Offer clothes, vastram. रक्तवस्त्रदयं चारुदैव्ययोग्यं च मङ्गलं शुभप्रदं गृहाण त्वं लम्बोदरहरात्मजा। ओम श्री महागणाधिपतये नमः। वस्त्रयज्ञं समर्पयामि। Offer vastram or akshatas. Yajnopavitam. Rajitam brahmasutram cha kanchanam chottarijyakam. गृहणदेव सर्वज्ञ भक्तानामिष्टदायका। ओम श्री महागणाधिपतये नमः। यज्ञोपवीतं समर्पयामि। ऑफर यज्ञोपवीतम और अक्षतास। सैंडल पेस्ट, गंधम। चंदनागर कर्पूरं कस्तूरी कुंकुमान्वितं विलेपनं सुरश्रेष्ठ प्रीत्यर्थं प्रतिगृह्यताम्। ओम श्री महागणाधिपतये नमः। दिव्य श्रीचंदनं समर्पयामि। ओम श्री महागणाधिपतये नमः। हरिविलेपन कुंकुम समर्पयामि। ऑफर सैंडल पेस्ट, टर्मरिक एंड कुंकुम। पुष्पम, फ्लावर। सुगंधानि सुपुष्पाणि जाजीकुन्दमुखानि च एकविंशति पत्राणि संगृहाण नमोस्तुते। ओम श्री महागणाधिपतये नमः। पुष्पं समर्पयामि। Offer flower. Adhanga Puja. Worship all part from feet to head. After each name, offer flower or akshatas. ओम श्री महागणाधिपतये नमः। पादौ पूजयामि। ओम एकदंताय नमः। गुल्फौ पूजयामि। ओम शूर्पकर्णाय नमः। जानुनी पूजयामि। ओम विघ्नराजाय नमः। जंघे पूजयामि। ओम आकुवाहनाय नमः। उरुं पूजयामि। ओम हेरंबाय नमः। कटिं पूजयामि। ओम लंबोदराय नमः। उदरं पूजयामि। ओम गणनाथाय नमः। नाभिं पूजयामि। ओम गणेशाय नमः। हृदयं पूजयामि। ओम स्कंदाग्रजाय नमः। स्कंदौ पूजयामि। ओम पासहस्ताय नमः। हस्तौ पूजयामि। ओम गजवक्त्राय नमः। वक्त्रं पूजयामि। ओम विघ्नहंत्राय नमः। नेत्रौ पूजयामि। ओम शूर्पकर्णाय नमः। कर्णौ पूजयामि। ओम फालचंद्राय नमः। ललाटं पूजयामि। ओम श्री महागणाधिपतये नमः। सर्वाण्यंगानि पूजयामि। Patra Puja. 21 names. Offer leaves if available or flowers or akshatas. Om Sumukhaye Namaha. Machi Patram Pujayami. Om Ganadhipaye Namaha. Bruhati Patram Pujayami. Om Umaputraye Namaha. Bilva Patram Pujayami. ओम गजाननाय नमः। दूर्वायुग्मं पूजयामि। ओम हरसूनवे नमः। दत्तूरपत्रं पूजयामि। ओम लंबोदराय नमः। बदरीपत्रं पूजयामि। ओम गुहाग्रजाय नमः। अपामार्गपत्रं पूजयामि। ओम गजकर्णिकाय नमः। तुलसीपत्रं पूजयामि। ओम एकदंताय नमः। चूतपत्रं पूजयामि। ओम विकटाय नमः। करवीरपत्रं पूजयामि। ओम छिन्नदंताय नमः। विष्णुक्रांतपत्रं पूजयामि। ओम वटवे नमः। दाडिमीपत्रं पूजयामि। ओम सर्वेश्वराय नमः। देवदारुपत्रं पूजयामि। ओम फालचंद्राय नमः। मरुवकपत्रं पूजयामि। ओम हेरंबाय नमः। सिंधुवारपत्रं पूजयामि। ओम शूर्पकर्णाय नमः। जाजीपत्रं पूजयामि। ओम सुराग्रजाय नमः। गंडकीपत्रं पूजयामि। ओम इभवक्त्राय नमः। सेमीपत्रं पूजयामि। ओम विनायकाय नमः। अश्वत्थपत्रं पूजयामि। ओम सुरसेविताय नमः। अर्जुनपत्रं पूजयामि। ओम कपिलाय नमः। श्वेतार्कपत्रं पूजयामि। ओम श्री गणेश्वराय नमः। एकविंशति पत्राणि समर्पयामि। अष्टोत्तरम. ऑफर फ्लावर्स और अक्षतास आफ्टर ईच नेम. ओम गजाननाय नमः। ओम गणाध्यक्षाय नमः। ओम विघ्नराजाय नमः। ओम विनायकाय नमः। ओम द्वैमातुराय नमः। ओम द्विमुखाय नमः। ओम प्रमुखाय नमः। ओम सुमुखाय नमः। ओम कृतिने नमः। ओम सुप्रदीपाय नमः। ओम सुखनिधये नमः। ओम सुराध्यक्षाय नमः। ओम सुरारिघ्नाय नमः। ओम महागणपतये नमः। ओम मान्याय नमः। ओम महाकालाय नमः। ओम महाबलाय नमः। ओम हेरंबाय नमः। ओम लंबजठराय नमः। ओम ह्रस्वग्रीवाय नमः। ओम महोदराय नमः। ओम मदोत्कटाय नमः। ओम महावीराय नमः। ओम मंत्रिणे नमः। ओम मंगलस्वरूपाय नमः। ओम प्रमदाय नमः। ओम प्रथमाय नमः। ओम प्राज्ञाय नमः। ओम विघ्नकर्त्रे नमः। ओम विघ्नहंत्रे नमः। ओम विश्वनेत्रे नमः। ओम विराट्पतये नमः। ओम श्रीपतये नमः। ओम वाक्पतये नमः। ओम शृंगारिणे नमः। ओम आश्रितवत्सलाय नमः। ओम शिवप्रियाय नमः। ओम शीघ्रकारिणे नमः। ओम शाश्वताय नमः। ओम बलाय नमः। ओम बलोत्थिताय नमः। ओम भवात्मजाय नमः। ओम पुराणपुरुषाय नमः। ओम पूष्णे नमः। ओम पुष्करोक्षिप्ताय नमः। ओम अग्रगण्याय नमः। ओम अग्रपूज्याय नमः।
ఓం అగ్రగామినే నమః. ఓం నేత్రకృతే నమః. ఓం చామీకరప్రభాయ నమః. ఓం సర్వాయ నమః. ఓం సర్వోపన్యాసాయ నమః. ఓం సర్వకర్త్రే నమః. ఓం సర్వనేత్రాయ నమః. ఓం సర్వసిద్ధిప్రదాయ నమః. ఓం సర్వసిద్ధయే నమః. ఓం పంచహస్తాయ నమః. ఓం పార్వతీనందనాయ నమః. ఓం కుమారగురవే నమః. ఓం అక్షోభ్యాయ నమః. ఓం కుంజరాసురభంజనాయ నమః. ఓం ప్రమోదాయ నమః. ఓం మోదకప్రియాయ నమః. ఓం కాంతిమతే నమః. ఓం ధృతిమతే నమః. ఓం కామినే నమః. ఓం కపిత్తఫలప్రియాయ నమః. ఓం బ్రహ్మచారిణే నమః. ఓం బ్రహ్మవిద్యావిభవే నమః. ఓం జిష్ణవే నమః. ఓం విష్ణుప్రియాయ నమః. ఓం భక్తజీవితాయ నమః. ఓం జితమన్మథాయ నమః. ఓం ఐశ్వర్యకారణాయ నమః. ఓం జాయసే నమః. ఓం యక్షకిన్నరసేవితాయ నమః. ఓం గంగాసుతాయ నమః. ఓం గణాధీశాయ నమః. ఓం గంభీరనినదాయ నమః. ఓం వటవే నమః. ఓం అభీష్టవరదాయ నమః. ఓం జ్యోతిషే నమః. ఓం భక్తనిధే నమః. ఓం భావగమ్యాయ నమః. ఓం మంగళప్రదాయ నమః. ఓం అవ్యక్తాయ నమః. ఓం అప్రాకృతపరాక్రమాయ నమః. ఓం సత్యధర్మిణే నమః. ఓం శక్తే నమః. ఓం సంసారాంబునిధయే నమః. ఓం మహేశాయ నమః. ఓం దివ్యాంగాయ నమః. ఓం మణికింకిణిమేఖలాయ నమః. ఓం సమస్తదేవతాయ నమః. ఓం సహిష్ణవే నమః. ఓం సతతోత్థితాయ నమః. ఓం విఘ్నాంతకారిణే నమః. ఓం విశ్వదృశే నమః. ఓం విశ్వరక్షాకృతే నమః. ఓం కళ్యాణగురవే నమః. ఓం ఉన్మత్తవేషాయ నమః. ఓం పరజితే నమః. ఓం సమస్త జగదాధారాయ నమః. ఓం సర్వైశ్వర్యప్రదాయ నమః. ఓం ఏకదంతాయ నమః. ఓం శ్రీ విఘ్నేశ్వరాయ నమః. ఓం శ్రీ హరిద్ర గణపతయే నమః. అష్టోత్తర శతనామ పూజాం సమర్పయామి. దూర్వా యుగ్మ పూజ, గరిక పూజ. 9 names. Offer grass if available after each name or akshatas. ఓం గణాధిపాయ నమః. దూర్వాయుగ్మం పూజయామి. ఓం ఉమాపుత్రాయ నమః. దూర్వాయుగ్మం పూజయామి. ఓం ఆకువాహనాయ నమః. దూర్వాయుగ్మం పూజయామి. ఓం వినాయకాయ నమః. దూర్వాయుగ్మం పూజయామి. ఓం ఈశపుత్రాయ నమః. దూర్వాయుగ్మం పూజయామి. ఓం వరసిద్ధిప్రదాయకాయ నమః. దూర్వాయుగ్మం పూజయామి. ఓం ఏకదంతాయ నమః. దూర్వాయుగ్మం పూజయామి. ఓం మూషికవాహనాయ నమః. దూర్వాయుగ్మం పూజయామి. ఓం కుమారగురవే నమః. దూర్వాయుగ్మం పూజయామి. Sankatanasana Ganesha Stotram. This is a prayer of Lord Ganesha composed by sage Narada. The short summary: whoever remembers these 12 names 3 times a day with wholehearted devotion will not have fear of obstacles and achieve all success. నారద ఉవాచ ప్రణమమ్య శిరసా దేవం గౌరీపుత్రం వినాయకం భక్తావాసం స్మరే నిత్యం ఆయుష్కామార్థసిద్ధయే ప్రథమం వక్రతుండం చ ఏకదంతం ద్వితీయకం తృతీయం కృష్ణపింగాక్షం గజవక్త్రం చతుర్ధకం లంబోదరం పంచమం చ షష్ఠం వికటమేవ చ సప్తమం విఘ్నరాజం చ ధూమ్రవర్ణం తథాష్టమం నవమం బాలచంద్రం చ దశమం తు వినాయకం ఏకాదశం గణపతిం ద్వాదశం తు గజాననం ద్వాదశైతాని నామాని త్రిసంధ్యం యః పఠేన్నరః నచ విఘ్న భయం తస్య సర్వసిద్ధికరం పరం విద్యార్థి లభతే విద్యాం ధనార్థి లభతే ధనం పుత్రార్థి లభతే పుత్రాన్ మోక్షార్థి లభతే గతిం జపేత్ గణపతి స్తోత్రం షడ్భిర్మాస్మై ఫలం లభేత్ సంవత్సరేణ సిద్ధిం చ లభతే నాత్ర సంశయః అష్టాభ్యో బ్రాహ్మణేభ్యశ్చ లిఖిత్వా యః సమర్పయేత్ తస్య విద్యా భవేత్ సర్వా గణేశస్య ప్రసాదతః ఇతి శ్రీ నారద పురాణే సంకష్టనాశనం నామ గణేశ స్తోత్రం. Light the incense stick, dhupam. దశాంగం గుకులోపేతం సుగంధం సుమనోహరం ధూపం గృహాణ దేవేశ విఘ్నరాజనమోస్తుతే. ఓం శ్రీ మహాగణాధిపతయే నమః. ధూపమాఘ్రాపయామి. Pray to Deepam. భక్త్యా దీపం ప్రయచ్చామి దేవాయ పరమాత్మనే. త్రాహిమాం నరకాద్ ఘోర దివ్య జ్యోతిర్నమోస్తుతే. ఓం శ్రీ మహాగణాధిపతయే నమః. సాక్షాత్ దీపం దర్శయామి. Prasadam. Sprinkle water on the items you are offering as prasadam and show the prasadam to Ganesha. ఓం భూర్భువస్సువః తత్సవితుర్వరేణ్యం భర్గో దేవస్య ధీమహి ధియో యో న ప్రచోదయాత్. ఓం దేవస్పవిత ప్రసువారుత్సంతాచేన పరిహించాం అమృతమ సమృతోపస్వసి. ఓం శ్రీ మహాగణాధిపతయే నమః. పత్నిపుత్ర పరివార సమేతం నైవేద్యం స్వీకురు. ఓం ప్రాణాయ స్వాహ. ఓం అపానాయ స్వాహ. ఓం జ్ఞానాయ స్వాహ. ఓం సమానాయ స్వాహ. ఓం ఉదానాయ స్వాహ. ఓం బ్రహ్మణే స్వాహ. మధ్యే మధ్యే పానీయం సమర్పయామి. హస్తౌ ప్రక్షాళయామి. పాదౌ ప్రక్షాళన శుద్ధ ఆచమనీయం సమర్పయామి.
ताम्बूलं बेटिल्ले पूगीफलसमायुक्तं नागवल्लीदलैर्युतं मुक्ताचूर्णसमायुक्तं ताम्बूलं प्रति गृह्यताम् ॐ श्री महागणाधिपतये नमः ताम्बूलं समर्पयामि offer betel leaves or akshatas mantra pushpam take 2 akshatas and stand up ఓం హిరణ్యగర్భస్థం హేమబీజం విభావసో అనంతపుణ్యఫలతం అంతంశాంతి ప్రయచ్చ మే ఓం శ్రీ మహాగణాధిపతయే నమః యథాశక్తి మంత్ర పుష్పం సమర్పయామి. touch the akshatas to your closed eyes or forehead with devotion and offer near the feet of God. Atma Pradakshina, turn around clockwise 3 times with folded hands and full surrenderance. Yani kani cha papani janmantarkrutani cha तानि तानि प्रणश्यन्ति प्रदक्षिण पदे पदे पापोऽहं पापकर्मां पापात्मा पापसम्भवा त्राहि मां कृपया देवा शरणागतवत्सला अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्ष गणाधिपः ॐ श्री महागणाधिपतये नमः आत्मप्रदक्षिण नमस्कारान् समर्पयामि. Sit down and continue with the puja. ॐ श्री महागणाधिपतये नमः छत्रं समर्पयामि. चामरं वीचयामि नृत्यं दर्शयामि गीतं श्रावयामि सर्वोपचार सिक्तोपचार भक्तोपचार राजोपचार पूजां समर्पयामि. Offer akshatas. వక్రతుండ మహాకాయ కోటి సూర్య సమప్రభా నిర్విఘ్నం కురు మే దేవ సర్వకార్యేషు సర్వదా. O Lord Ganesha, with a twisted trunk, massive body, whose brilliance is equal to millions of suns, please remove all obstacles in everything I do at all times. కరచర్ణకుతం వా కాయిజం కర్మజం వా శ్రవణనయనజం వా మానసం వాపరాధం విహితం అవిహితం వా సర్వమేద క్షమస్వ. జై జై కర్ణాబ్ధే శ్రీ ప్రభో మహాగణాధిపతయే నమః. यस्य स्मृत्या च नामूर्त्या तपःपूजा क्रियादिषु नून्यं सम्पूर्णतां याति सद्यो यन्देतमच्युतं मन्त्रहीनं क्रियाहीनं भक्तिहीनं महेश्वर यत्पूजितं मया देव परिपूर्णं तदस्तु ते. Put a spoon of water in your right hand and drop it in a plate as an act of washing away of our mistakes or errors of any kind during the puja and also gratitude for being able to perform it. ఓం శ్రీ మహాగణాధిపతయే నమః ప్రసాదం శిరసా గృహ్ణామి. Take puja akshatas or flower from the altar and put them on your head as Ganesha's blessings. అనయా ధ్యాన వాహనాది షోడశోపచార పూజయా చ భగవాన్ సర్వాత్మకః శ్రీ మహాగణాధిపతి సుప్రీతో సుప్రసన్నో వరదో భవతు. May Lord Ganesha shower his divine grace and blessings on you and your family always. Subhamastu. Story. Take akshatas in your hand and listen to the story. There are a variety of Ganesha stories for this vratam. I based it off a puja book. You can either follow this version or any other version that you like. After story, put akshatas on the head and forward to Arati followed by conclusion. Dharmaraja, along with Pandavas, when roaming in the forests after losing their kingdom, sees sage Suta, who is seated along with other sages doing penance in the forest, and asks him, "O great one, we lost our kingdom and all our wealth. Please show mercy on us and reveal a vratam that will help us gain our kingdom back." Sage Suta says, "I will tell you a vratam as narrated by Lord Shiva to Shanmukha, which is called the Vinayaka Vratam, which will destroy all our sins and help us acquire all kinds of wealth, prosperity, progeny, long life and good fortune. This has to be performed in Bhadrapada month on Shukla Paksha Chaturthi day. As per one's ability, either make or get a Ganesha idol, put a Padmam on the mandapam, install Ganesha, worship with full Shodasopachara puja, offering flowers, leaves, dhupam, deepam, songs, and if possible, offer 21 varieties of fruits and prasadams as per one's ability with devotion. This is a very auspicious vratam that can be performed by one and all equally. So, O Dharmaraja, if you perform this vratam, you will be victorious, defeating all your enemies and be happy." This vratam was performed by Sri Krishna, and as a result, he gained Jambavati along with the precious Samantaka jewel. I will narrate that story now. Once King Satrajit receives a very precious jewel, Samantakamani, from sun god Surya, which shone with the brilliance of sun, and whoever possesses that jewel, their entire kingdom will be very prosperous and wealthy. Krishna requests Satrajit if he can have the jewel, but Satrajit refuses to give it. Once, Satrajit's brother puts the jewel in his neck and goes hunting. A lion kills him and snatches the jewel. Jambavan attacks the lion and takes the jewel to his cave. When his brother, who went for hunting, doesn't return back, Satrajit falsely accuses Sri Krishna of stealing the jewel and killing his brother.
Krishna then remembers that as he saw the moon's reflection in a cup of milk on Ganesh Chaturthi day, that he is facing this blame and narrates the story of the curse of seeing the moon on Chaturthi day. On a Chaturthi day in Kailasha, when Vinayaka was in a Gujurupam, soft lump form, Chandra, the moon, laughs at him. Vinayaka then gives a curse to Chandra that whoever sees him on the night of Chaturthi shall be falsely accused. Chandra pleads for mercy and begs pardon. Ganesha forgives him and says, if one worships me on Chaturthi day and performs my vratam, they will not face these blames, they will not have any fear from enemies, and will be blessed with success and happiness. Then onwards, Chandra and others perform this vratam. Krishna and Balram also perform Vinayaka vratam, and after taking prasadam, Krishna goes to fight with Jambavan to get the Simantaka jewel. Krishna successfully defeats Jambavan. Jambavan gladly gives back the Shimantaka jewel along with his daughter Jambavanti in marriage to Sri Krishna. Upon return, Sri Krishna gives the jewel back to Satrajit, who feels sorry for putting the blame on Krishna and offers his daughter Satyabhama in marriage to Krishna. Suta continues the story saying Indra in order to kill Vrittasura, Sri Rama when searching for Sita, Bhagirath when bringing Ganga to earth performed this vrata. Dharmaraja also performed this vrata and destroyed his enemies and got back all that he lost and lived happily. By doing this vrata, since everyone's wishes were getting fulfilled, Ganesha popularly came to be known as Siddhi Vinayaka. One who seeks knowledge gains knowledge, wealth seeker gains wealth, one desiring children gets children, and seeker of liberation attains salvation. This vrata can be performed by everyone, and by Ganesha's grace they will get all kinds of wealth and be happy. End of the story. Now offer akshatas to Ganesha and some on your head. Now offer this beautiful devotional song in Aarati to Ganesha. वातापि गणपतिं भजेऽहं वातापि गणपतिं भजेऽहं वातापि गणपतिं भजेऽहं वातापि गणपतिं भजेऽहं वारणास्यं वरप्रदं श्रीवारणास्यं वरप्रदं श्रीवारणास्यं वरप्रदं श्रीवारणास्यं वरप्रदं श्रीवारणास्यं वरप्रदं श्रीवारणास्यं वरप्रदं श्रीवातापि गणपतिं भजे सेवितचरणं भूतभौतिका प्रपञ्चभरणं भूतादिसं सेवितचरणं भूतभौतिका प्रपञ्चभरणं वितरागिणं विनुतयोगिनं वितरागिणं विनुतयोगिनं विश्वकारणं विघ्नवारणं वितरागिणं विनुतयोगिनं विश्वकारणं विघ्नवारणं वातापि गणपतिं भजे कुम्भसम्भव मुनिवर प्रपूजितं त्रिकोणमध्यगतं मुरारि प्रमुखाद्युपासितं मूलाधारक्षेत्रस्थितं परादिचत्वारि वागात्मकं प्रणवस्वरूपवक्रतुण्डं निरन्तरं निटिलचन्द्रखण्डं निजवामकरवितृदेक्षुदण्डं कराम्बुजपाशवि
बीजापूरं कलुषविदूरं भूताकारं कराम्बुजपाशबीजापूरं कलुषविदूरं भूताकारं हरादिगुरुगुहतोषितबिम्बं हंसध्वनिभूषितहेरम्बं वातापि गणपतिं भजे हं वारणाशं वरप्रदं श्रीवातापि गणपतिं भजे You can either complete the puja today or do Ashtotaram, offer dhupam and any prasadam for 3 days or 10 days. Whenever you decide to complete the puja, this is the conclusion sloka to send Ganesha to his divine mother. गच्छ गच्छ गणाध्यक्षा स्वस्थानं पार्वतीसुता यत्र महेश्वरो देवस्तत्र गच्छ गणाधिपः ॐ श्री महागणाधिपतये नमः यथास्थानं प्रवेशयामि. Move the Peetham and immerse Ganesha in water, sending him back to his divine mother Parvati Ma. May you be blessed with success, peace and happiness with best wishes from Pujashala, your companion in every puja. If you like this video, please subscribe to Pujashala, like and share with your friends. Sarve Jana Sukhino Bhavantu. Om Shanti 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 He.